Umunalaunay shout out kanikabsat tayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat din kay Panang Tarabay. Pinapalabas, iti panaggapo ni Tamar, ijay sinamar, naglayon iti ayan ni apong na adamay. Nagsarsarita da, aging ga anakaturog da. Idi agriing ni Tamar, nadlaw na, asaanen nga umang anges ni apong na. Natayen ni bakit damay. Kasta unay aladingit dagiti agina agunday kan Tamar. Impaka mumat ni Gunday ijay sinamar tinapasamak, ket itiday tamot lang agundaway, nagpasaguday, damanayon. Ket iti kaadda dagab ijay saguday, ingguyod ni Hidonday toy, tapno kasarita na itinalingер. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Anya ka diti pagsaritaan ta. Tayong guyod nak dito'y nalingad. Hidon. Apay nga imay ka dito sa goday. Imayak. Gaputan na tayo matgayaman ni apong damay. Agsublikan iji sinamar. Itamot lang. Anya. Nangagmut imbagak gab. Agsublikan iji sinamar. Itamot lang. Adda ka di karbangam amang papanaw kanyak dito'y sa goday. Hidon. Adda. Gapu tataga sa godayak. Lading itak. Tapaayon ka ita, Hidon. Oh, Sige. Panawan kan. tiyawanan pa eh. Pinanawan na ko na. Saan ang mabalinyag sarita da ni Tamar? Dayjay ni Tamar. Iti ayan tilungon ni Ina Damay Gab. Itay pa yung adda ditang agsangsangit. Apay adi mo asit kan. Sigurado asip-siputan nak ni Hidon, Auntie. Sige. Asit ganta ni Tamar. Tasyak ti makaam mo. Natalyaw ko ni Hidon. Datatikit kitaan na. Wan, Auntie. Sip-siputan nak no asitgak ni Tamar. Tamar? Auntie Linaya. Gab. Tamar. Gab. Awanan ni Apong tadamay. Wan, Tamar. Malidayan ak unay iti papanaw na. Ngami. Nasaya at kanyak niya apong damay. Sige. Agsarita kayo. Adda akla ang dito'y likodan, Gab. Wan, Auntie. Gab. Amom ka di. Asaan na kayat ni Apong damay alikliklikan nak. Ha? Di kayat ni Apong damay. Rumbang kumangag kinkin na awatan ta ka na yun. Sipo dumingak. Kasta tibagbagana. Tasaan ka no arumbang na agap-apata. Tamar. Likliklikan na Gab. Itiyan niya po. Tamar. Sana rumbang nga pagsaritaan taday taabanak. Dito'y sangot ibangkay ni apong damay. Gab. Husto ni Gab. Tamar, balasang ko. Saan yun ang pagsaritaan day taabanag dito'y sangot ibangkay ni Ina Damay? Pagsaritaan yun tulaangan day taabanag. Iti sabali nga aldaw. Manong anayon, agawid kamin. Amanog sang sangitan ni Malta. Kasano, Pangulo? Umuna kamin. Sige, Siyampak, Linaya, umuna kayon. Saan ka kadingagawid ijay sinamar, Pangulo? Saanen, Siyampak? Tatumulong ak dito'y. Sige nga rod, Pangulo. Ngam ni Gab, naskan akakuyog may nga agawid, Manong. Saan arong bang agbati dito'y? Wen, sige, in kay ayaban ni Gab, tagawid kayon. Talaga na po skulterupam Gab. Imbagak lang arudon nga agawid yan. Ngam adda ka pa'y lang dito eh. No panggap kini Tamar ti pagkaskastaam. Ibagak kan ka, Hidon. Awan ti panggap ko ang mangagaw kini Tamar kan ka. Anya. Iso ang mabalin ka di. Sardengan na kon, Hidon.
Agpapagayam tayo. Kat saan ta ko mga agapa? Saan ka apagayam? Gab, umaikan. Agawid tayo. Saan ang mabalin nga agbati ka dito eh? Taamangan noan niya ti aramidan ni Hidon kan ka. Ha? Saan ket din, Hidon? Kita amday talangam. Kasla nakasagana kan amang danog ka ni Gab. Ha? Amo kunti amin, Hidon. Ngam, di kag bidot nga agaramid iti dakas iti kaanakak. Di mo padpadasan adangran. Tasan lang asika ti makabaal nga agaramid iti dakas. Uray siyak. Kabaalan ka pagaramidan iti dakas. Anya? Sipod ubing ka. Nasayaat kami kan ka. No awan ti balon mo iti pagadalan. Pakananda ka. Gaputa maasi kami kan ka. Ngam itatadakkel kan. Kabaalan mat gayam adangran ni Gab. Nga uray awan basol na kan ka. Hidon, nasaya at kami apagayam. Ngam iti kanito at dakas ti panggap mo kanigab. Dakas mat ti pagbanagam. Apay mo ta nakasta ti ibagbagam kanya. Until inaya. Agin di mo kapaylaang. Maawatak ti mapaspasama kada kayo atalo kada tamar, Hidon. Agayat ka kani tamar. Kat pagim imunam ni Gab. Kat ti kayat mo. Liklikan ni Gab ni Tamar. Apay, adda ka di karbangam amang ibaga ka ni Gab iti kasta. Idinto ta sipod ubing da, kat nadekat dan iti tunggal maysa. Laglagi pam ti imbagak, Hidon. Iti kanito addakas ti aramidam ka ni Gab. Dakas mat ti pagbanagam. Awan karbangam amang dangran kan kuana. Inuray may anagawid na sampak, sakbay nga imay kami, singban. Da kami tinagibat tiyan na iti anak da. Agyaman kami, taimbay kayo. Kuli daw, sinay. Nakalidliday, tada na ipusi nga may isa kada tayo. Kabayatan ti maudi a panagbiag ni Manang Damay. Nagsarsarita kami ipay. Kat kanayon na adamagan no mano ti tawon ko. Kat kunana abaketen. Ngampulos asaan pa yan nagsaksakit. Dayta ti kanayon na nga ibaga. Akas la ipanakkel na dayta. Oray siya, no bilang. Bakit suwan? Ipanakkel ko nga atidog tibyak ko. Ngam, talaga akas ta. Adda umuna. Adda mauday. Kat imuna ni bakit damay. Podno ta ko nam, kabsat ko asino ngay nga tati sumarunaw? No, asinon to ti sumaruno kada tayo. Ay, katanya nga road. Talaga akas ta. Bakit kan lalakay tayo? Kat talaga adita ti pagturungan tayo. Hosto ti kunam, kabsat kulidaw. Kat amangan no siyak metay ti sumarunaw. No si kanto man bilang lakay kiweng. Ay kat, anyang ay ngarod. Aklunan tayo No siyak, awan anyaman na asyak, ti sumaruno ni Manang Damay. Uray siyak. Tado mo't tinagapuanak iti daytoy abiyag. Iso ano siyak man bilang ti sumaruno ni Manang Damay. Awan anyaman na. Wen, amin tayaw, maaklon na dayta. Ay no siyak, jakpay kaya ti sumaruno ni Bakit Damay. O bingak pay, ado pay tinalalagda nga ulas amaabol ko. Awan ti makaibaga, iti pagpatinggaan ti biyag tayaw. Taamin tayaw,
dita ti pagturungan na. Gang, inton parbangon, agpasaguday kami, tamaitabo ng tibangkay ni Ina Damay. Auntie Linaya. Kayat ko nga umay ka. Wen, auntie. Saan ang mabalin ang maitabon ni Ina Damay, adi mo makita. Wen, auntie Linaya. Naskan nga amin tayo, kat adda tayo ijay. Wen, auntie. Sumurutak inton bigat. Apong Damay. Tamar, anak. Tamar, balasan ko. Nakalidlid ay unay. Ina, Pangulo manayon. Nakalidliday. Anak. Mao din daytoy arabi apan ang bantay tayo kani apong mo. Apong Damay. Apong ko. Kasano nga roten kuntay? Maitabo ng tibangkay ni Ina Damay inton bigat. Wan. Talon nga aldaw anabantayan ti bangkay na. Iso anas ka na may tabunan. Kasta ti ko na ni tatak yung Sige. Kasta nga rod ti masuro. Maudin apan nakabantay ti bangkay na ita. Uwan. Guntay. Iso nga ipapas tayo amingmingan ti rupa na. Taiti kaano man. Saan tayon ton amakita pa'y? Ina Damay. Apo. Guntay. Saan da kan amakita pa'y? Iso nga ipapas miitan ti mangmingmingkan ka. Kasaan da kan amakita iti oray ka anuman. Kat dagiti lang bilbilin mo kada kami. Ti pakalaglagi panmikan ka. Ina Damay. Ipatbatag ta ka unay. Bakit Damay? Imunakan iti papanam. Awan dua-dua. Asumaruno kaming tumitlaang ka. Tatalaga adita ti papanan tayo. Gapo ta imunaka. Si kangaraw ti mangtartarabay kada kamay. Sika ti mangigiya kada kami apinanawam. Laglagi pemkuma. Datamar ken kunday apinanawam. Ipaay mo kumatin na saya at agasat para kadakwada. Bakit Damay? Maudin daytoy apan nakakita mikin ka. Tagturungkan iti na ituding apapanam. Naragsak apan nagdalyasat mo iti sa balimanen abiyag. Bakit Damay? Anak, nalpasan ti pa nakaitabon ni Ina Damay. Datayo laangan kadahidon tinakda ditoy. Umaykan, agawid tayong taagor uray kan kanihidon. Ibag ang mga umunan ni Hidon. Ina. Anak, Ina. tamar anak. Apay akastoy. Nagsakit na nga rodan ti pupusay ni Apong Damay. Ita, masagsakitanak iti pagpakita ni Gab. Anya ti kayat mo asawan.
Saan nakakinasarsarita ni Gab? Saan ngay mas asidag kanyak? Likliklikan na. Itian niya arason. Likliklikan na ni Gab. Ina. Saan, Tamar? Saan nakaalikliklikan ni Gab? Nalabit atong galmay sa kadatayo. Kat makumikom. Iso asaan na ka na nakasarita pa'y. Ina. Ala, umay kan. Imunadan. Sumaruno tayon. Kat kasaritang to ni Gab. Umay kan, anak. Intayon. Baliwan tayo tumananti umay dito'y nakaitanuan ni Ina Damay. Tamar, ingkamin. Di kan sangit asangit, balasang ko tanay. Limlim tegan dagiti matam. Wen, apong bangsalan. Tamar apok, ingkamin. Alagab, intayon. Gab. Intayon ang tilinaya. Sige, Tamar, ingkamin. Agur-urayin kada kami dagiti kakadwami at taga Sinamar. Sige. Antilinaya. Itatanalpasan ti amin. Agpakada kami matan kunday. Sige, manayon. Agawid kayo, tapno makainan na kamatan. Agyaman ak unay kan ka. Kunday. Manayon. Inarakot na kunday. Gaputag nga ita. Kat marik naklat ti panangipatag mo kanya. Kunday. Manayon. Agyaman ak unay. Napatag ka kanyak. Day tatipod no ang marikriknak. Kunday. Agyaman ak unay kan ka. Ala, inkayon. Tapno makainan na kamatan. Oresika. Aginanakamatan. Madlaw ang nabambannog kaunay. Kat kasapulang tinana. Uwan, Kat agsubliakin tampigat. agur-urayak, manayon. Gab, anak. Ama, jak nadlaw ti asidig mo dito yan ko. Wen, anak ko. Gaputatok-tok ka rin day takalalang mo. Ama, Naliday ka. Isu ka di atok-tok ka rin ti kalaling mo. ama, Anak, amuklatan no apay. Ngamnas kanya agbalin ka anatibkar. ama, Nasken nga iti amin na banag. Kat natibkar ka, anak ko. Gaputan no saan ka anatibkar. Nalakakalaeng amatumba. Kat day tamot ten ti panipudan ti daka sa pagtang iti biyag mo. Gab, anak. Ibagbagak daytoy. Tapno masagana amdag iti sumangbay apan lubok iti biyag mo. ama, Saan niya amin naguntaway? Kat naragsak ka. Dumting latta tiliday. Akas iti marikrik na mita. wen ama. Pudno launay ang nakalidlidayak. Gaputadyak kaya ti mapaspasamak kada kami kinitamar. Kapilitan nga agsinan ti dalan ni. Tanodyak aramidan tayo ta. Amang ano agarami diti dakas ni Hidon. Gab, anak. Jakmat kahit nga ibagaday ti abanag kinitamar. Gaputa sigurado nga agapa da kinihidon. Kat ad-adda na dakas ti panunutan ni Hidon nga ramiden. Kabailam ka di ti magliklik kinitamar. Ikarigatak, ama. Hala. Noan niya tinasaya at niya ramidam. Tapno maliklikam ti gulo. Kat day tate ramidam, anak ko. Kat agbalin ka kumaanatib ka. Saan ka apa-abak itigura? Wendo sakit tinakam nga ingka marikna. Agpakada ako nama. Agpakabisera akon. Tag-eskwela kinton malam.
Sambutek ti klasik iti malam. Ala, sige anak ko. Agan-anad ka kanayon. Wen ama. Lumiklik ka itan yaman ama kita mapagpaggadam. Wen ama. Kasta ti mapaspasamag kadagab. Tamar ken hidon, gunday. Wen, mapagsisilpo kon ti amin. Maawata kon manayon. Isumot lagayam nga agsangsangit ni Tamar. Gaputa saan akayat akasarita ni Gab. Anya ti rumbang nga aramidan tayo. Nasken akasarita tayo ida. Sige, kasta nga ro ti aramidan ta. Umay kaminto ditoy. Tapnog sa sarita tayo. Iti kabiitanin agundaway manayon. Saan ang maiparbang ti mapaspasama kadakwada at tanan. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, di uliwan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo ang napauluan. Kalaleng!